E agora a gente vamos a mostrar mesmo como que começa a festa realidade. No princípio, o dono da festa faz um mutirão com o povo da comunidade, vão na roça, arranca mandioca, cega com o pessoal, trazendo no paneiro, carregando na costa, e cega nessa casa da festa e descasca durante algumas horas. E depois rala no ralador manual ou alguns que já tenha outro tipo de ralador. Aí rala, aí desce as massas da mandioca, uns dois dias, aí o dono da festa torra, que nem como torrasse a farinha. Aí desce essa farinha alguns tempos, uma semana, ou duas semanas, aí depois busca lenha e algumas outras coisas, e aí leva essa farinha e carrega água no panela, panelão, um panela de barro, sei lá. Hoje em dia é mais ou menos difícil a panela de barro, mas panela dos brancos, a gente ferve água, coloca numa paneira esse tipo de farinha e aí a gente coloca esse é que vai ser servido a bebida que se chama paiavaru. Eu moro aqui da Tichã, da Choro de Patagu, da Guru. Tautanina, Nhacha Unchama. Gua Anku Pedro Inácio Gutanha, em que Anku Nanchera Jawa. Nanchera Jawa, em que chama Tautamanha Chão. Ele dá de opa, tá chamando. Thank you.
Nyumanye mañana tanange sinya tova y para chakari. Te amane nama unya nai ngri choni guma. Nye kumari te machakana tange chigir nye marita. Naguta un enye manina ama unke choni nye kuma tau tange kanata pawa ingu kuma nye tata ingu. Nye mani na kuma. Nye mana tatawa ikir nye para chakana ta u. Nye kumari ni guma itafi nye ma. Nye ta u guri guma nye marita. Tana uma ini warna ini patah oleh mata jangka. Jema tokan mata fakir nyuk maru no kemaru ni kuma aku ma upi na nengko ingkur tawak mata ini tadau ngir na curi tni ansak bayangnya aru bayat teri emaru wajak gua. Wangi itu yang kita menyuk marina iya ya wai iya tu. Ni mana nuan nyuk mata tertawa wai na tangge cik na tawa nak ikut nama ringan kuman hok kemai ku tegi yang emak nak pua jota rugu kure nai ka nak pugu kure nyok kuma kini nya je wana iya re na no maga ta to ta ne wenge ma i e ne ge na a e ge ka Ni mana ni buat tanya, no ada jangan dah kau ini ada tanya, ada tanya kemarin na maruah na guru ni kau main naik guru na tuar na na aman kan na ngek mana ngek mana cara fene. Mina jai, no kama
no cama, no cama, no cama. Yemate, yemate, re, taena, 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 taena. Gracias.